Wid tid i d-yettwalin TQ5, azul d ameqqran fell-awen anda ma tellam. Yid-wen Zzin am yal tikkelt. Ass-a aql-aɣ di Brooklyn, Bay Ridge, i wakken ad neḥḍer yiwen leqdic d amecṭuḥ. Leqdic n wass-a d yiwet temlilit imi d-sawlen ilemẓiyen dagi di New York i wakken ad d-iliɣ. Di tazwara, akken teḥṣam, aṭṭan-agi neɣ lvirus-agi iḥuz imdanen merra, surtout New York, ussan iɛeddan, donc d lechur, d lechur imdanen confinés deg yixxamen-nsen, ur ttemlilin ara. Ass-a, donc, d tagnit i wakken ad nemlil dagi, di lpark-agi, i wakken ad nemlil twacult iqbayliyen i yellan dagi di New York. Tis snat, akken teṭṭalayem, kra n wussan-agi kan deg mi tɛedda la commémoration n Lwennas, donc d tajmilt tamecṭuḥt, ass-agi si New York, à la mémoire ufennan ameqqran, unaẓur ameqqran, Meɛṭub Lwennas. Mebla leɛḍil, ad yid-wen kra n les images-agi, tanemmirt tameqqrant i kunwi ad tt-id-iwalin merra. Tanemmirt. Acu tettruḥum ara akka ɣer les musiciens? Amek? Cuku fi d-hedra, cuku. Ya cukur dik. Ha. Akka ihi. Mlaɣ abrid ɣer Mekka akken ad nuɣal d icriken-ik. Sserbeḥ la JSK mi ara tleɛɛeb deg wakal-ik. Abeḥri tili. Bonne nuit. Bonne nuit ay Aǧazzayri. D lesnin teffɣeḍ tamurt tnufqeḍ, tugiḍ leɣlaḍ. Deg-k akk i nurǧa ttbut d wayen hemjen wiyaḍ. Tḥellel-d deffir-k lmut, tewwi-tt-id widen ur turjaḍ. Ay at lḥif ɣas cfut, d kunwi d-yuǧwen ccyaḍ. Awah, awah, tuǧǧal ruḥen-aɣ yergazen ur nuklal. Awah, awah, tuǧǧal ruḥen-aɣ yergazen ur nuklal. Tura aql-aɣ d yiwen n umeddakel-nneɣ, à chaque fois yettili d yid-neɣ, à chaque fois ara t-id-neɛreḍ, aql-aɣ d Lyas. Kra imeslayen akkagi, menhu-t Lyas? Azul fell-awen, azul, Zzin Lbugos. Voilà, isem-iw Lyas Yeɛqubi, n taddart n Ḥura, di tɣiwant n Buzgan. Ṣafi 4 iseggasen-agi deg mi lliɣ dagi di Marikan. Voilà, atan avec un grand plaisir i d-nettemlil dagini am yiwet n twacult, nqeddec akka wway gar-aneɣ, ama d les événements de musical, ama d aynat, ama d les hommages, les hommages, ama d lemɛawnat, ama d aynat. Voilà, ça fait plaisir nettemlil akka-yi. Ṣafi acḥal ayagi ur nemlal ara, le confinement aynat, donc mi d ass-agi atan neffeɣ-d, as-nerr un petit hommage i Dda Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi. Voilà, c'est l'anniversaire n usmekti n wasmi yemmut, donc. Eh ben, ki d-fehmem akkagi, ɛmi-tneɣ Lyas d lɛebd i iqeddcen mliḥ i la communauté. As-nini tanemmirt tameqqrant, ixeddem de l'ambiance, d'ailleurs, ki teṭṭalayem akka, c'est un bon vivant. Yezmer ad yeqqim parce que tellement il déborde d'énergie, tecḍeḥ d lferḥ. As-nini tanemmirt, take care, man. Tkellxem-iyi di temẓi-w, xellṣeɣ-awen ayen ur d-uɣeɣ. Tekksem-iyi imawlan-iw, akk ayen i ssarmeɣ. Lmeḥna tenjer iɣes-iw, uqbel Uqbel ad ters lmut-iw, ayen yakk yejmeɛ wul-iw, s yiles-iw ad t-id-ḍummeɣ. S yiles-iw ad t-id-ḍummeɣ. Lemmer zmireɣ ad snesreɣ d lɛid ad n-beddeɣ ɣur-wen, ad n-aseɣ ad ken-ɣefreɣ ay imawlan ɛzizen. Di tafat mi ara d-beddeɣ, ɣas temcekk tmurt wehmeɣ, mačči d udem-is i ruḥeɣ, ad mlilent wallen-nwen. Ad mlilent wallen-nwen. Seg wakken ur d ay-d-yettseɛqal mmi ad yerwel fell-i. Tameṭṭut-iw n leḥlal wissen kan ma d-temmekti. Ad asen-sxerbeɣ lecɣal, ad asen-yeɛreq wawal, taggara ma nemyeɛqal, taddart ad d-teɛjel ɣur-i. Taddart ad d-teɛjel ɣur-i. Ayagi yakk d asirem, targit-iw ur tḍul ara. Ibeddel-iyi zzman isem, yefka-yi lḥerz n tlufa. Tawwurt n lḥebs fell-i tessem, fell-as tawriqt-iw tewcem. Tura testenya tṣeggem, ṭul leɛmer ay temmerkem. Tura aql-aɣ akked Zubir, donc d yiwen uqbayli i yettidiren dagi. Ad s-nini tanemmirt tameqqrant. S kra imeslayen akkagi, menhu-t Zubir? Zubir, nekk d yiwen ilemẓi am ilemẓiyen akk n tmurt, n umaḍal s umata, d akken d yiwen ilemẓi yettidir di tmurt n Marikan, aql-aɣ 5 iseggasen aya. N taddart n Tkenna di Micli. Ass-agi d timlilit i yellan gar Iqbayliyen, d akken nessawel-d ad nemlil u ad as-nerr tajmilt i yiwen unaẓur, Meɛtub Lwennas, ad t-irḥem Rebbi. D yiwen unaẓur ur tettut ara akk tasuta i d-ilulen ad tetbeɛ abrid-is, toujours d asmekti, axaṭer ayen i fi iḥa d tidet. Ini-as nnig webrid, ddaw webrid, leqrar-ik d abrid. Lwennas d yiwen yesɛan, ad k-iniɣ, yemgarad ɣef lɛibad nniḍen, ɣef icennayen nniḍen, neɣ ɣef inaẓuren nniḍen. D yiwen, yan yiwen s wazal-is, d acu akken Lwennas yeffeɣ-d s wudem nniḍen, ama d asekles-ines, ama d tasertit-ines, yerna-yas tabɣest, d win yesɛan toujours, yesɛa, yefka idammen-is, yefka tamusni-ines, yeɛteb d akken bɣa ad smektayen winat ɣef atmaten-nneɣ akk inaẓuren, ad sen-rreɣ tajmilt i merra, ama d wagad yeddren, ama d wagad yemmuten, axaṭer uklalen tajmilt. Acuɣer? Acku d wigi i d-illin allen. Nekni nesɛa kan ticeqqufin unezgum, nesɛa anezgum, nesɛa ayen nniḍen, mi ccna neɣ aẓawan, aẓawan yerna-d d isefra n zik, ama i d-ttawin, ama d wayen yellan d aqbur di teqbaylit, neɣ d ayen i yettḥussu umdan deg wayen i yettɛici, i temnaḍt i yettɛici, yettawi-tt-id, yeskanay-itt-id i lɣaci. D akken i ttwaliɣ, ayukan, acku ulac icennayen-agi, inaẓuren-agi i ɣ-d-ifkan, i d-illin allen i lɣaci, xas am akken ssufrin, même di yiɣna-nsen, imi ara ttɣennin, Toujours ak qqaren nṭalab ar bab igenwan, nessutur ar da. Ur ssutren ara i udabu, ur ssutren ara i win. Yal yiwen deg-sen, ad s-rreɣ tajmilt d tameqqrant deg-sen, Dda Lwennas, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Am akken d-nniɣ, ayen ad d-ḥkuɣ fell-as, mačči drus, mačči d ayen ad d-fakeɣ. Ssudren taqbaylit, i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. S yisen i tedder teqbaylit. S yisen, bien sûr, s yisen. Mačči akk d ayen ara nettu, neɣ Lwennas diɣen, am akka i d-nniɣ, yettwassen deg wannar, deg wakal. Ça veut dire, sur le terrain. Ileḥḥu, yettqellib, yettnadi, s yidmaren-is, s tmusni-ines. Ayen, Lwennas diɣen yesɛa ḥaǧa, yesɛa taɣawsa ur tt-sɛin ara imdanen nniḍen, d akken netta ur yesɛi ara tuffirt. Ayen yellan deg wul, ad d-ires ɣef yiles. Ur yesɛi ara tikerkas. D lɛebd, imi d-nniɣ, yesɛa azal d ameqqran. Acu ad d-rnuɣ nniḍen ɣef, Ihi wakken ad kemmleɣ ɣef wawal n Zubir, ahit, ak-id-in akka, Lwennas yennuɣ f tiktiwin d agla-s, yennuɣ f ayen i s-igumen, yemmut, d'ailleurs, f les idées d agla-s. Ilaq ad teḥṣum d akken Zubir d yiwen i iqeddcen mliḥ, mliḥ i la communauté dagi sur New York. À chaque fois ara d-yili leqdic d yiwen deg imezwura i yettilin, ilaq ad teḥṣum diɣen d yiwen i yesɛan mliḥ, amek i s-qqaren, d yiwen i imalen mliḥ ar teqbaylit, d yiwen i iqeddcen mliḥ deg wannect-a. Donc, ad wen-d-fkeɣ ttiɛad s lqerb, ad d-yili yiwet l'émission spéciale akked Zubir, anida ara nemmeslay ɣef teqbaylit, yeɛni ad netɛemmeq dagi di New York. Donc, ad nuɣal alma d Zubir. Pour l'instant, ad s-nini tanemmirt tameqqrant. A Lezzayer n tidet, bent-inennu, temmut asmi nekker ad tt-id-nawi. Tenɣa-tt tin d-ikecmen asmi akken i tlul. S lɛesker n tilas i d-teflali. Tesbedd-d abulis aɣ-iwet, tbennu di leḥbas aɣ-tenḍel. Tuɣ leflani d aɛsekri, yewwel tafat ur tt-neẓri, 20 iseggasen aya. Tuɣ leflani d aɛsekri, yewwel tafat ur tt-neẓri, 20 iseggasen.